Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du. Baik, kita lanjutkan pengajian kitab Maraqil Ubudiyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Man kana yuridul 'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu tsumma ja'alna lahu jahannam yaslaha madhmuman madhura. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdzura. Unzur kaifa faddalna ba'dahum 'ala ba'd wa lal akhiratu akbaru darajati wa akbaru tafdila. La taj'al ma'allahi ilahan akhara fataq'uda madhmuman makhdhula. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā. Wakhfid lahumā janāha adh-dhulli minar rahmati wa qur rabbirhamhumā kamā rabbayānī shaghīrā. Rabbukum a'lamu bimā fī nufusikum in takūnū shāliḥīna fa innahu kāna lil awwābīna ghafūrā. Wa āti dzal qurbā haqqahu wal miskīna wa ibnas sabīli wa la tubadzir tabdzīrā. Innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin wa kana syaitanu li rabbih kafura. Wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Wa la taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wa la tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Wa la taqtulu awladakum khasyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khita'an kabira. Wa la taqrabuz zina innahu kana fahisha wa sa'a sabila. Wa la taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haqq wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Wa la taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsanu hatta yablugha ashuddah wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Wa awful kayla idza qiltum wazinu bil qistasil mustaqim dzalika khairu wa ahsanu ta'wila. Wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wa la tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqal arda wa lan tablughal jibala tula kullu dzalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha. Shadaqallahul 'azim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi'ulumihi wa bi asrari fid darain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Adabut tayammumi utawi iki iku bab nerangake pira-pira tata kramane tayammum. Tayammum itu kegiatan bersuci sebagai pengganti dari wudu. Wahwa utawi tayammum iku rukhsatun keringanan mutlakon kelawan mutlak sawaun kana padha uga ana apa al-faqdu kasepene banyu iku khisian bangsa isok dedelok bangsa indra panca indra au syar'ian utawa bangsa syar'i. Jadi secara mutlak tayammum adalah keringanan bagi orang yang melakukan sholat apabila tidak bisa berwudu menggunakan air baik karena sakit atau memang tidak ada air di
diperbolehkan diganti dengan tayamum dengan menggunakan debu yang suci. Sawa'un kana al-faqdu hisian aw syar'iyan, baik adanya tidak adanya air itu karena memang tidak ada air atau syar'iyan, ada alasan syar'i karena sakit. Wakilalan dan ucapake apa azimatun, dawu azimatun utawi tayamum iku kang den sejo. Tayamum adalah yang dituju. Warukhsatu lan keringanan. Azimatun utawi tayamum iku kan den sejo. Warukhsatu lan utawi ruksa utawa keringanan iku innamahia aing pestine utawi ruksa iku isqatul qadai, gugurake kepastian. Jadi pengertian ruksa adalah menggugurkan sesuatu yang sudah pasti. Misalnya kita sholat 4 rakaat bisa diringkas menjadi 2 rakaat. Bisa sholat duhur dan asar bisa dijamak menjadi 1 waktu, itu rukhsah. Rukhsah itu pengertiannya isqatul qada, menggugurkan suatu hukum yang sudah pasti karena ada hal-hal tertentu yang memperbolehkannya. Wakilalan dan ucapake opo ing kanal faqdu, dawu ing kanal faqdu. Ada yang mengatakan ing kana lamun ono opo al faqdu kesepene banyu alias tidak ada air iku hisian bangsa isok dan delok panca indra, iku hisian bangsa panca indra fa'azimatun, mongko utawi tayamum iku azimah, aran azimah utawa perkara kang den sejo. Wa illa lan lamun ora al faqdu hisian, wa illa lan ora kanal faqdu hisian faruksatun, mongko aran ruksa utawa keringanan. Ada yang mengatakan jadi tayamum ada kalanya pengertian azimah, ada kalanya ruksa, merupakan ruksa. Ada yang mengatakan merupakan azimah, perkara yang dituju. Ada juga yang mengatakan, ya pastinya yang mengatakan adalah ulama, ingkan al-faqdu, kalau memang tidak ada air ini, memang tidak ada air secara kasat mata, maka itu namanya azimah, merupakan perkara yang dituju atau disengaja, perkara yang disejo, perkara yang dituju. Wa illa farukhsatun, tapi kalau tidak ada air ini karena sebab syar'i, karena sakit, maka itu rukhsah namanya. Bidalil sihhati tayammumil asi, kelawan dalil sae tayamume wong kang maksiat bisa fari kelawan lunga, dengan dalil sahnya tayamumnya orang yang maksiat, yang sedang melakukan perjalanan. Misalnya orang melakukan perjalanan tujuannya maksiat, tapi misalkan kalau dia tayamum karena nggak ada air atau sebab tertentu, dia sah tayamumnya.
karena dia niat maksiatnya itu tidak mempengaruhi keabsahan dari tayamumnya. Qabla taubati ing dalem sadurunge tobat, infaqada lamun kesepen sapa al-asi alma'a ing banyu kisan ing dalem panca indrane. Kalau dia meskipun tujuan safar maksiat, bepergian maksiat, terus di perjalanan mau wudu tidak ada air, ini orang fasik kayak tidak ada air, orang maksiat tapi masih mau melakukan sholat. Tidak ada air di perjalanan karena sebab memang tidak ada air. Wabut lanu tayamumihi lan utawi batale tayamume al-asi qablaha ing dalem sadurunge tobat infaqadahu lamun kasepen sapa al-asi ing ma syar'an ing dalem syarae. Tapi orang yang bermaksiat yang melakukan perjalanan ini tayamumnya bisa batal kalau dia tayamum sebelum tobat karena tidak ada air secara syar'i. Contohnya kaan tayamama koyo yen tayamum sapa al-asili nahwi marodin maring sepadane loro. Kalau dia belum taubat, safarnya bepergiannya karena tujuan maksiat, dia mau wudu tidak ada air, terus dia mau sholat, dia tayamum. Kalau sebabnya sebab tidak ada air, kisian memang tidak ada air, itu tayamumnya masih sah. Tapi kalau alasan dia tayamum karena sebab syar'i, karena dia sakit, maka berhubung dia perjalanannya maksiat belum tobat, maka tayamumnya batal. Fa in ajazta mongko lamun apes sapa sira anistikmalil ma'i saking gunakake banyu, alias tidak mampu untuk menggunakan air, lemah untuk menggunakan air, li ahadi sittati asbabin krana salah sijine 6 pira-pira sebab, fayahilu mongko halal laka kedue sira apa tayamum jika kamu tidak boleh menggunakan air atau tidak bisa menggunakan air karena salah satu sebab dari 6 sebab, maka halal atau boleh bagimu untuk tayamum. Wa yalan utawi sittatu asbab 6 sebab iku imma difaqdihi ana kalane krana kasepene banyu, ayilma tegese banyu, ba'da talabi ing dalem sakwise ndoleki lil ma'i maring banyu fi waqti shalat ing dalem waktune salat. Yang pertama sebab diperbolehkannya tayamum itu karena memang tidak ada air ketika sudah masuk waktu salat, auli udhrin utawa krana udhur, ada alasan min maradin saking loro, auli maniin utawa krana perkara kang nyegah minal wusuli saking tumeka ilahi maring ilma tegese maring banyu min sabuin bayane saking satu galak utawa hewan buas, au habesin utawa tentawan, ai biwairi hakin tegese kelawan tanpa hak, auli udrin min maradin. Yang kedua uzur karena ada uzur, baik karena sakit atau karena dia tidak sakit, dia mau menuju ke tempat air untuk wudu, ada sesuatu yang menghalangi
yakni misalkan ada hewan buas atau ada orang yang jahat sehingga dia tidak berani untuk keluar. Wa hadza utawi ikilah sabuin iku dakhilun kang mlebu fil faqdi ing dalem kasepen al-khisi kang bangsa panca indra, kama keterangan qaulahu kang wis ndawake ing masapa Atiyah atau Imam Atiyah. Alasan yang ini karena ada hewan buas atau dia ditawan kalau dia tidak bersalah. Ini masuk pada alasan tidak ada air yang sejenis fisik atau panca indera, bukan syar'i, seperti yang telah disampaikan oleh Imam Atiyah. Au kana utawa ono apa alma'u banyu al hadiru kang hadir ail maujudu tegese kang maujud iku tahtaju iku tuktaju dan butuhake apa ilaihi alma liat si kamaring ngelak sira au liat sira fika utawa maring ngelak oleh ngelak kanca sira. Yang alasan ketiga boleh tayamum karena memang ada air di situ tapi hanya cukup untuk minum untukmu dan temanmu. Tapi sifatnya teman di sini wairil murtad kang orang murtad, alias dia itu muslim. Watariki sholati dan bukan orang yang meninggalkan sholat, dalam arti dia muslim dan orang yang sholat itu kita air yang semestinya kita buat wudu berhubung tidak airnya kurang, masih sedikit, hanya cukup untuk minum untukmu dan temanmu yang muslim yang sholat. Wal harbilan wong kafir harbi, orang kafir yang dan perangi musuh Islam. Wal harbilan kafir harbi, namanya harbi itu dhimmi. Kalau kafir dhimmi yang manut pada aturan Islam, tapi kalau kafir harbi kafir yang memerangi, yang benci dengan umat Islam. Wal khinzirilan celeng, walau kan senajan ono apa mak iku lihajatin krana butuh ilaihi maring mak fil mustaqbali ing dalem barang kang ing dalem zaman kang den adepake. Fayajibu mongko wajib alaika ing atase sira apa antu takhiruhu yen to nyimpen sapa sira ing alma ing banyu. Wayahrumu lan haram apa alwudu bihi kelawan alma kelawan banyu saunan krana ngreksa liruhi maring ruh awil utwi utawa ngreksa ing anggota badan awil manfaati utawa maring manfaat kemanfaatan minatalafi saking enteke banyu. Walaupun air masih ada tapi cukup untuk persediaan untuk besok, lusa atau bulan depan karena kemarau, lagi musim kemarau. Tapi kalau temanmu ini airnya punyamu, temanmu orang yang murtad atau tidak sholat, atau di situ ada kafir harbi atau ada babi, nggak usah dikasihkan minum itu, mending dibuat minum atau dibuat wudu, dibuat sendiri atau disimpan saja. Ini secara fikih ya. Walau kanan senajan ono, bukan berarti kita pelit kepada manusia atau hewan, tidak. Ini memang karena untuk kebutuhan kita sendiri. Yang penting kita dan keluarga kita cukup, masalah teman atau yang lain kan bisa usaha sendiri gitu loh.
Zaman akhir kan begitu. Misalkan dibalik, teman kita punya air atau punya uang, kita nggak punya, nggak mesti orang lain itu ngasih uang atau membantu kita sama dengan itu. Jadi ada benarnya. Ini tidak ada hubungannya dengan cerita ada seorang pelacur memberi minum pada anjing, ya bukan itu. Ini konteksnya pada tayamum, bolehnya tayamum gitu loh. Ada hajat air, ada memang ada, cuma berhubung waktunya zamannya kemarau panjang, akhirnya hanya cukup untuk persediaan bulan depan atau sampai benar-benar ada air untuk wudhu kan gitu. Au kana utawa ana apa alma banyu iku milkan kang den miliki liwarika kedue liyane sira walam nyuba lan ora den dol apa alma illa bi aksara angin kelawan perkara kang luwih akeh au bi azyata utawa kelawan rega kang luwih larang. Atau ada air tapi itu bukan milikmu, milik orang lain dan tidak dijual kecuali dengan harga yang mahal. Ada air tapi mahal, itu tayamum saja, nggak usah wudhu. Ini tayamum ini sebagai ganti dari wudhu dan mandi besar, boleh tayamum. Min samanil misli saking rego kang umum, aila iki tegese rego kang patut, kang pantes bihi kelawan mak. Biasanya harga air berapa? Kalau sekedar buat mandi wudhu biasanya murah, kecuali kalau air galon, 1 galonnya sekarang 5.000 6.000. Fidzalika zaman ing dalam mengkono mongso utawa zaman wal makan lan tempat utawa panggonan walau kana lan senajan ono, walau kana lan lamun ono, senajan aja ya. Walau kana senajan ono apa aza itu perkara luwe, apa azza itu perkara kang luwe utawa banyu kang luwe alala iki ngatasé perkara kang patut iku mimas setengah saking perkara yuta sama kang den murahake apa ma bimislihi kelawan sepadane samanul misli utawa rega kang umum adatan ing dalem pengadatane utawa kebiasaane. Walau kana za itu ala laiki mimma yutasamahu bimislihi adatan. Min samanil misli, jadi ada air tapi mau mahal, tidak umum harganya, mengalahkan harganya bensin, mengalahkan harganya solar, boleh untuk tayamum. Walaupun kita mampu untuk beli, supaya tidak dipakai untuk aji-aji mumpung dimanfaatkan oleh orang yang memanfaatkan keadaan. Nah itu. Walau kana zaitu ala laiki mimma yutasamahu mislihi adatan. Walaupun memang ada di situ ada yang harga murah, tapi kalau beli ya termasuk kategori air langka atau tidak ada air, bisa mencukupi
untuk sebagai syarat sahnya untuk tayamum. Aukana utawa ono bika kelawan sira apa jarohatun catu atau kita punya luka, au kasrun utawa pecah, maknanya kasrun itu pecah ya, anggota tubuh kita habis kecelakaan atau gimana, luka serius, akhirnya wakhofta lan wedi sira min istiqmalil ma'i saking gunakake banyu, fasadal udwi ing rusake anggota masalan umpamane kita takut menggunakan air, boleh tayamum. Marawalan ngriwayatake sapa al-Hakim Imam Hakim anna rajulan ing satemene wong lanang iku asobahu mekenani ing rajul apa jurhun catu atau luka ala ahdi Rasulillah ing atase zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suma asobahu mongko nuli mekenani ing rajul apa ihtilamun ngipi metumani fa amaruhu mongko perintah sapa nas sapa menungso ing rajul bil iktisali kelawan adus. Bangta salam mongko adus sapa rajul famata mongko nuli mati sapa rajul. Dan diriwayatkan ada cerita oleh Imam Hakim, sungguhnya ada seorang laki-laki yang punya luka pada masa Rasulullah, di zamannya Rasulullah. Kemudian dia ketika tidur dia mimpi basah, kemudian orang-orang memerintahkan dia untuk mandi, padahal dia punya luka apa nggak tahu. Kemudian setelah mandi dia mati, meninggal. Kemudian sampailah berita ini kepada Rasulullah, fabalagha mongko tumeka apa zalika mengkono kabar Rasulullah ing Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko nulin dawuh sapa nabi, qataluhu padha matani sapa nas ing rajul. Sampailah berita tersebut kepada Rasulullah, kemudian Rasulullah bersabda kepada orang-orang, dia telah membunuh orang-orang itu, masyarakat telah membunuh orang laki-laki tadi. Alam yakun apa to ora ono apa syifaul iyi bodone warase bodoh totombone sifat bodoh iku as-su'al tako. Mereka telah membunuh orang laki-laki tadi. Alam yakun syifaul ayyi as-su'al, apakah mereka tidak bisa bertanya kepadaku, itu maksudnya. Kalau secara lafaz alam yakun syifaul ayyi as-su'al, apakah tidak ada obatnya bodoh kecuali bertanya. Apa mereka nggak tahu bahwasanya obatnya bodoh itu bertanya, kayak memberi sindiran kepada manusia, kok nggak tanya kepada Kanjeng Nabi gitu. Wal iyu lan utawi lafaz iyu iku bil aini kelawan nganggo ain al mumalati kang den sungake saking titik iku wal iyu lan utawi lafaz al iyu bil aini al mumalati iku al jahlu bodoh. Obatnya bodoh itu bertanya, kata Kanjeng Nabi. Au maradun utawa loro tukhafu kang den wedekake apa marad minhu saking man ala nafsika. Au maradun utawa loro takhafu kang wedi sira minhu saking marad ala nafsika ing atase awak sira al halaka ing rusak, atau sakit yang kamu takut kalau sakit itu kalau kena air tambah parah, kata dokter tidak boleh kena air. Au syiddatad dona utawa bangete kerusakan
kesulitan, kesedihan, wahwal utai dona iku ala wajah ini ngatasi dalan la yuhtamalu kang ora den kuwati apa wajah adatan ing dalem pengadatane autula muddatil bur'i utawa dawane mangsa warase. Kalau nanti pakai air, lukanya kena air, sakitnya kena air, maka menjadi tambah parah, tambah sulit dokter untuk menyembuhkannya. Wa huwa lan utawi muddatul bur'i kum yakdaru waqtil maghribi, kira-kirane waktu maghrib. Fa idza arata mongko nalikane ngarepake sira at-tayammuma ing tayammum fasbir mongko sabar sira hatta yadkhula singgo manjing apa waqtul faridati waktune salat fardu. Ya anna tayammuma krana sak temene tayammum iku taharatu daruratin sesuci krana darurat. Wala darurata lan ora ana darurat iku maujud qabla waktu ing dalam sadurunge waktu. Jadi kalau tayamum itu harus nunggu waktu masuk waktu sholat dulu. Kalau kita masuk waktu sholat maka tidak ada air baru kita tayamum. Summa qasid mongko nulinya jo sapa sira suaidan ing panggonan kang rata. Ayu wajhal ardi tegese ndukure bumi utawa wajahe bumi. Kita mencari di atas bumi thayyiban kang api ay halalan tegese kang halal, bukan milik siapa-siapa. Cari tanah yang bagus alaihi kang iku ing atase soidan utawa ya soidan thayyiban turabun utawi lebu. Kita mencari tanah yang ada debunya, mawur, tidak basah, tidak bukan lumpur, jadi tanah kering yang berdebu. Au ala ayi sifatin utawa ing atase endi-endi sifat kana kang ono apa turab, yang penting ada debunya. Kholisin kang murni, debunya murni tanah. Bi alam yakhtalit kembali kelawan yen ora kecampuran apa turab apa soidan apa turab binah wijasin kelawan umpamane plesteran utawa gamping. Waromlin lan pasir naimin kang alus yalsiku kang pelet apa jasin utawa romlin bil utbi kelawan anggota awak. Harus menggunakan debu yang murni, debu yang sekiranya tidak kecampuran apapun kecuali hanya debu saja. Kalau kecampuran tidak sah tayamumnya. Campuran pasir nggak sah, soalnya tidak bisa menempel ke wajah. Campuran kapur, campuran plesteran, semen atau apa. Pasir lembut juga tidak bisa. Pasir wadah harus tanah. Tohirin turabun kholisun alaihi turabun kholisun tohirun kang suci, harus suci, tidak dari kandang ayam, kandang sapi tidak boleh, harus debu yang suci. Bi alam yakun kambari kelawan yen ora ono apa turab, ora ono iku mutanajisan kang najis. Wala mustakmalan ora mustakmal. Mustakmal itu sudah digunakan untuk bersuci, untuk tayamum. Layinun kang alus, layinun kang alus, jangan berupa tanah peronggalan, nanti tidak bisa dibuat. Bihaisu yartafi'u kelawan tegese kelawan sekirane dadi munggah minus saking turap apa barun lebu atau debu. Jadi debu itu kalau ditiup beterbangan, kalau kita tempel ke telapak tangan dia kantil
di tangan. Fadrib mongko gepuk sira alaihi ngatasé turab ai turabi tegese lebu bikafaika kelawan tangan epek-epek tangan loro sira doman halika ngumpulake baina asabi ika ing dalem antarane pira-pira driji sira. Ini caranya, maka pukullah dengan menggunakan telapak tanganmu. Nanti di video terakhir ada cara tayamum. Doman baina asabiika mengumpulkan jari-jari mulai anadur bata. Krana sak temene pukulan al-ula kang kawitan iku maksudatun kang den sejoril wajhi maring wajah. Fama mangko utawi lebu fadula kang kurang apa maning yadani maring kedua tangan loro minha saking ma fadula utawa turab utawa dorba iku la yuk tadu ora den wilang apa bihima. Jadi satu pukulan hanya untuk wajah saja, tidak boleh langsung untuk tangan, harus dua pukulan. Yang pertama untuk wajah, terus mukul lagi yang kedua untuk tangan. Wahatan uta ikilah keterangan iku kama keterangan kaya keterangan fil ikhya ika maujud ing dalem kitab ikhya khilafan halin ulayani lima maring keterangan qolahu kang wis dawuhake ing masapa an-Nawawi Imam an-Nawawi wal Mahalli Imam al-Mahalli wa Syekhul Islam lan Syekh Islam haitsu qalu ing dalem sekirane dawuh sapa kumau Syekh Nawawi, Syekh Mahalli, Syekh Islam. Wa yundabu ini dawune Syekh Nawawi, Syekh Mahalli, Syekh Islam. Wa yundabu tafriqu asabihi, kalau di atas mengumpulkan kedua tangan kayak gini. Nah, ketika mukul begini. Tapi kalau merenggangkan ada yang mendengarkan begini. Ini pendapat yang kedua. Wa yundabulan dan sunake apa tafriqu asabihi megarake pira-pira drijine wong fi kulli darbatin ing dalem saben-saben pukulan. Li ana kurang sak temene tafriqu asabihi iku ablahu luweh banget fi isaratil gubari ing dalem ngelabeti debu. Yang paling baik meregangkan tangan itu lebih bisa bekasnya debu ke tangan lebih banyak. Fala yuhtaju mongko ora den butuhake ila ziyadatin maring nambahi ala turbataine ngatasi rong pukulan. Wan milan niat sira istibahata fardis sholati ing dan wenangakene nglakoni fardune salat. Dadi nawaitu tayammum al istibahati shalah, itu niatnya tayammum. Awi istibahata nahwihu utawa amrih dan wenangaken sepadane fardis shalah. La raf'al hadasi ora niat ngilangi hadas. Li adna tayammum karena sak temne tayammum iku layar fa'uhu ora bisa ngilangi apa tayammum hadas. Karena tayammum tidak bisa menghilangkan hadas, cuma sebagai pengganti agar diperbolehkan untuk melakukan sholat wajibulan wajib apa kornon niati barengake niat bi awalin nakli kelawan kawitane mindah debu. Boleh untuk membarengkan niat dengan pertama kali memindah debu. Wa awalu maskir wajilan kawitane musab wajah wala yadurrulan orang bahayan apa uzuha ilangi niat bainahuma ing dalem antarane kornunia ing dalam antarane awalun nakli wa awalu maskil wajhi. Jadi boleh membarengkan niat tayammum
ketika pertama kali mindah debu. Berarti pukulan pertama berat, ketika mindah dunia atau pertama kali mengusap wajah atau di antara keduanya. Tidak harus ketika mengusap wajah, yang paling baik ya mengusap wajah. Wamsah lan mengusap siro, soalnya antara mindah membutuhkan waktu, tapi kalau air kan cepat, kalau debu agak sulit. Wamsah lan mengusap siro bihima kelawan kafaika, ai kafaika tegesi epek tangan lurus siro. Ketika sudah kita pukulkan tangan kita ke tanah, kemudian usapkanlah telapak tangan kita wajahaka ing wajah sira kullahu sakabehane wajah marrotan kelawan ambalan wakitatan kang siji. Fa inna takriral maski krana satemene bolan baleni ngusap nikuli udun maring saben-saben anggota iku makruh satu kali saja, satu kali usapan, karena bolan baleni mengusap wajah atau mengusap anggota makruh. Wala tatakallaf lan ojo merti-merti sapa sira utawa ojo membebani sira. Aila tatajasham tegese ojo ngudi-ngudi sira ala masyaqatin ing atase masyaqat. Tayamum sudah sulit, jangan membebani dirimu ke dalam kesulitan lagi. Jangan wala tatakallaf lan ojo merti-merti sira lan ojo membebani sira isolal gubari ing nekaake debu ila mana biti syari maring pira-pira goncukule rambut. Khofa padha uga arang apa syaar au kasufa utawa kandel. Tidak usah kita punya jenggot, kita pas tayamum kita gosok-gosok seperti kita menyela-nyelai pas ketika wudu, tidak usah. Fa inna mongko sakmene kelakuan ikulah yusannu ora dan sunake opo isolul gubar, tidak disunahkan li usrihi krono angele isolul gubar ma'atami tolabil izalati sertane ora anane golei ngilangi fi ghairi liyatil mar'ati ing dalem liyane jenggote wong wadon utawa janggute wong wadon. Karena nanti kalau kita menyela-nyelai jenggot yang tebal, kita menggunakan debu, nanti tidak ada cara untuk menghilangkan debu yang sudah menempel di jenggot kita. Amma tahtal adfari, anapun ing dalem nisori pira-pira kuku iku wajibu kuku ya. Iku wajibu mongko wajib apa isolu turabi nekaake lebu ilahi maring tahtal adfar kal wudu'i kaya wudu di anal azafira kron satemene pira-pira kuku iku makmurun kang den perintah bisa latihan kelawan ngilangi king azafir, tapi dikecualikan kalau kita punya kuku panjang maka wajib meratakan debu ke bawah kuku kita seperti wudu. Nah itu makanya li'annal azafir ma'murun bi'izalatiha, karena kuku itu perintahnya adalah kita harus dihilangkan kukunya, memotong kuku, perintah. Tumangza mongkonuli nyopoto sira khotamaka ing ali-ali sira, cincinmu dilepas bifat kita iklawan dan fathah ta'i. Fa inna nas'al khotami mongko sak temene nyopot ali-ali fit darbati ing dalem pukulan asani ati kang kaping pindho iku wajib liyasila krana utawa supaya iso
tumeka apa turabu lebu atau debu ila mahallihi maring panggonane khotam. Jadi kalau punya cincin harus dilepas ketika tayamum. Wala yakfilan ora cukup apa tahriku ngobah-ngobah ke khotam. Tidak cukup hanya diobah-obahkan, digerak-gerakkan seperti kita wudu menggunakan air. Baik tayamum beda li anna turaba kron sak temene lebu iku la yadkhulu ora bisa mancing apa turab tahtahu ing dalem nisore khotam karena debu tidak bisa masuk di bawah cincin. Likasa fatih krono kasari turab bikhilafil ma'i bedani kelawan banyu. Fa ijabun nasihi mongko utawi wajibe nyoplok ing khotam utawa ali-ali iku innama huwa an mestine utawi ijabun nasihi iku indal masih ing dalem nalika ngusap la inda nakli ora ing dalem mindah. Ketika kita memindah debu memukulkan telapak tangan kita ke tanah yang ada debunya, itu perintahnya itu tidak di situ, tapi tidak ketika pas mindah debu, tapi ketika kita akan mengusap. Nah, gitu. Kada kaya mengkuno ijabun nasihi afatahu wis awe faida ing za sapa Ahmad Al-Maihi Syekh Ahmad Al-Maihi. Wa amma fil ula lan awanapun ing dalem kang kawitan iku famandukun mongko dan sunake liyakuna terapun ono apa masku jami'il wajhi ngusap sekabehane wajah iku bilyadi kelawan tangan kama kaya keterangan afatahu kang wis awet faida ing ma sapa al-mahalliyu Imam al-Mahalli. Wa amma fil ula famandukun liyakuna masku jami'il wajhi bilyadi. Wa amma fil aula atau fil aula wa amma fil aula iku famandubun liyakuna masku jami'il wajhi bil yadi. Jadi kalau mengusap wajah itu harus tayamum harus menggunakan tangan baik dengan wajah. Ketika mengusap wajah maupun tangan kita harus menggunakan telapak tangan, tidak boleh kita usap-usapkan wajah kita ke tanah atau tangan kita gosok-gosokkan ke tanah atau ke dinding. Nah, harus dipindah, ada istilah naklu dengan telapak tangan. Wadrib lan mukul sira darbatan kelawan pukulan saniatan kang kaping pindho mufarrijan hale misah ay mufarrikon tegese hale misah kama kaya keterangan finus khotin kang ing dalam naskah kang liya baina aswabiika ing dalam antarane pira-pira driji sira wa ilam tufarrik lan lamun ora misah sapa sira aswafi aka ing pira-pira driji sira fi hadza turbat ing dalem ikilah pukulan wajib mongko wajib alaika ing atase sira apa takhlilu nyela-nyelani di annaha kron sak temene dorbah pukulan iku al maksudatu perkara kang den maksud lil yadaini maring tangan loro walitas tagna lan supaya nyukupi apa al aswabiu pira-pira driji biturabi kelawan lebu al wasil kang tumeka anil maski saking ngusap bima kelawan perkara alal kafi kang ing atase telapak. Jadi pukulah yang kedua untuk wamsah ini ya, dibaca dulu wamsah lan ngusapo sira bihima kelawan dorbatan saniatan bihima kelawan yata ini
ai bikafaika tegese kelawan epek loro sira yadaika ing tangan loro sira. Jadi pukulan yang kedua untuk kedua tangan, pukulan yang pertama untuk wajah, pukulan yang kedua untuk kedua tangan. Ma'amir faqoika sertane sikut loro sira. Fa ilam tastau ibahuma mongko lamun ora meratani apa dorbah ing yadaini ing mirfaqoika ing yadaini ya ail yadaini tegese tangan loro bitil dorbati kelawan mengkono pukulan. Kalau sekiranya satu pukulan kurang, debunya masih kurang, habis masih satu tangan, maka fadrib mongko gepu sira dorbatan kelawan pukulan ukhra kang weneh. Aisali satan tegese kang kaping 3 ila antas tauibahuma temeka yen to meratani sapa sira ing yadaika sampai tanganmu merata semua kena debu. Sumamsah mongko nuling sapa sira ihda kafaika ing salah sijine epek tangan loro sira bil ukhra kelawan kang liya wamsah lan musapa sira ma ing perkara ing anggota baina asabi ika kang ing dalem antarane pira-pira driji sira bitakhnini kelawan nyela-nyelani sampai merata. Ini disela-selani, nanti ada caranya ya. Waisan nulan dan sunnahake apa ayatnya yang to nekani sapa man bimas ini kelawan ngusap tangan loro ala kaifiyati ngatasi carane maskil yadaini al masyhurati kang wis kuncara wahyal utawi kaifiyah iku ayat doa yen to nyeleh sapa man butuna asabi yusra ing pira-pira jerone pira-pira driji tangan kiwa siwal ibhami sakliyane driji ibu jari utawa jempolan tahta atrafi anamil yumna ing dalem nisori pira-pira pucuke ros-rosane driji tengen bihaisu la takhruju kelawan sekeren ora metu apa anamilul yumna pira-pira ros-rosane tangan tengen ala masbihatil yusra ing atase utawa musabbihatil yusra ing atase driji pitu duwe tangan kiwa ala musabbihatil yumna wala musabbihatul yumna lan ora metu apa driji petunjuk tangan tengen an anamil yusra saking pira-pira ros-rosane driji tangan kiwa nanti dipraktekkan wa miruhalan nglakokake sapa wong ing asabiil yusra ala dhuhri kafihi ing atase gegere epek-epeke wong al yumna kang tengen. Fa idza balagha mongko nalikane tumeka apa al kafu utawa epek-epek ketika epek-epek sudah sampai al qua ing pergelangan tangan dumma mongko ngumpulna sapa wong atrafa asabihi ing pira-pira pucuke pira-pira drijine wong ila harfi dhirai maring ila khirafi dhirai maring khiraf
maring gurine to jerone ta iki maring pira-pira jerone dira wa yumiruha ilal mirfaqi o ila khirafi dira maring gurine dira kayak ini ya. Jadi tangan bagian yang luar, lengan bagian yang luar, ini namanya khirafi dira. Wa yumiruha lan nglakokake sapa wong ing tangan ing kafu ya ilal mirfaqi maring sekut sumayudira mongko nuli muterake sapa wong batna kafihi ing jerone epek-epek iman ila batni dhira maring jerone dhira utawa lengen fayumirruha mongko nglakokake sapa wong ing kafihi alaihi ngatasé dhira rafi'an hale ngangkat ibahamaihi ing jempolane man faida balagha mongko nalikane tumeka sapa man alqua ing pergelangan tangan amarra mongko nglakokake sapa man ibahamal yusra ing jempolane tangan kiwa ala zuhri ibahamil yumna ing atase jabone jempolan tangan tengen sumaya fa'alu mongko nuli agawe sapa man bil yusra kelawan tangan kang kiwa kadzalika kelawan kaya mengkono-mengkono amarra sumaya misaku mongko musab sapa man ikhdar rokataini ing salah sijine telapak tangan loro man bil ukhra kelawan telapak tangan kang liya wa inna malam yajib lan aing mestine ora wajib apa imsahu ikhdar rokataini musab salah sijine epe-epe tangan loro wa inna li anna fardhuhuma krana sak temene wajibe ar-rokataini iku hasolah hasil apa rohata ini epek-epek bidor bihima kelawan pukulane rohata ini epek-epek nggak usah diusap karena itu sudah mencukupi pas memukul ke tanah terusap dengan sendirinya ba'da maski wajihi ing dalam sawise ngusap wajah wong wajah zalan menang apa masuk dira aihi ngusap lengan loro man pituro bihima kelawan lebune rohata ini di adamin visualihi krono ora anane pisae man ma'al hajati sertane putuh idla yumkinu krono ora mungkin apa masuk dirai ngusap dira utawa lengan bikafiya kelawan epe-epeke dira kasara mung dadi apa yamsahu musab iku kana ilma kaya mindah banyu mimba'dil udwi saking setengah anggota ila ba'di maring setengah al udwi di anal yadaini krana sak temene tangan loro iku kaudwin kaya anggota wakitin kang siji kama kaya keterangan afadahu kang wis awe faida ing ma sapa al bujairami man bujairami wasoli lan salat sira bi kelawan tayamum aibit tayamum tegese kelawan tayamum alladis tabahta kang wis oleh sapa sira bi kelawan tayamum al fardhu ing fardon ing fardhu wakitan kang siji jadi satu tayamum hanya bisa untuk digunakan satu salat fardhu wa manan salat sita kang karep sira minan nawafil saking pira-pira salat sunnah. Kalau membaca Al-Qur'an salat sunnah boleh berkali-kali. Ai wa min salat janazah tegese lan saking salat janazah. Kalau salat janazah boleh untuk misalnya habis salat janazah kemudian
fardhon wahidan wa ma syi'ta minan nawafil ay wa min sholatul janazati. Minan nawafil ini maksudnya dari sholat jenazah. Fa in arata mongko lamun ngarepake sira fardhon ing fardu sanian kang kaping pindho ainian tegese fardu ain walau mangdura lan senajan salat kang den nadari fastanif mongko ngawitono sira lahu krana fardhon sanian tayamuman ing tayamum akhara kang liya apa tayamum. Kalau salat jenazah ini kalau sholat jenazah ini disamakan dengan sholat sunnah. Misalnya sholat jenazah satu, mau sholat jenazah yang lain tidak usah wudhu, disamakan dengan sholat sunnah. Tapi kalau sholat fardu ain, sholat jenazah kan fardu kifayah. Kalau sholat yang fardu ain, sholat 5 waktu, maka hanya bisa dengan tayamum satu. Kalau untuk sholat lagi dan sholat duhur dengan tayamum, mau sholat asar tayamum lagi, tidak cukup dengan tayamum untuk sholat duhur tadi meskipun belum batal. Walau mangduron, walaupun sholat yang dinadari, sholat nadar kan sholat wajib. Saya kalau dapat rezeki akan nadar sholat apa, nah meskipun sholat yang dinadari sholat sunnah, tapi berhubung nadar utang kepada Allah, maka menjadi sholat wajib harus. Makanya kalau nadar yang mampu saja, saya nadar sholat sunnah hajat 2 rakaat gitu aja, jangan berat-berat karena itu menjadi wajib. Wa illam tuhdis lan senajan kurung hadas sapa sira, walaupun kita sholat duhur dengan tayamum, mau sholat asar ke sholat asar belum hadas, atau dari maghrib ke sholat isya belum hadas, belum batal tayamum kita, maka tetap harus tayamum lagi. Wa kadhalane eling-eling koyo mengkono-mengkono keterangan mazkur utahe hukum sabanjure tafarrudan daweni apa kulo fardhatin saben-saben fardhu siji bitayamum kelawan tayamum. Tayamum satu hanya untuk fardu satu. Naam yo ingkana salamun ono apa aswalatu sholat asaniatu kang kaping pindho iku muaddatan kang den balani jaza. Mongko wenang apa anta jemaah yen to ngumpulake sira ing asaniyah salat saniyah ma'a asliya sertane salat asline saniyah bitayamumin kelawan tayamum li anal muaddata kelawan krana sak temene salat kang den baleni iku taqau tumiba apa muadda naflan ing salat sunnah. Wa ing kuntalan senajan ana sapa sira iku tanwi niat sapa sira fiha ing dalem muadda al fardhu ing salat fardu wa itu jalan menang apa anta jemaah yen to mulake sira aidon halimali adzuhra ing salat zuhur ma'al jum'ati sertane salat jum'ah bitayamumin kelawan tayamum wahidin kang siji. Ada lagi keterangan wahakaza begitu juga tafarrada kullu faridatin bitayamumin. Memang satu fardu hanya bisa untuk tayamum siji, atau tayamum satu hanya bisa untuk sholat fardu ain satu. Ya ingkana as-sholatu ingkana sholat saniyatu muaddatan jaza. Tapi kalau sholat itu muaddah, sholat yang diulangi, misalnya kita sholat duhur kan wajib kita menggunakan tayamum, tapi karena suatu sebab kita mengulangi lagi sholat yang kedua, sholat duhur itu tadi, itu sholat muaddah karena dengan alasan apa itu nanti ada keterangan sholat yang harus diulangi itu sholat apa. Itu biasanya sholat yang dalam keadaan tidak bersucinya tidak, atau sholat di hurmatil wakti. Nah itu sholat di hurmatil wakti. Kita nonton konser di situ kita tidak bisa bersuci di situ karena waktunya maghrib
takut sudah lewat, akan lewat, makanya kita sholat seperlunya tanpa bersuci, tanpa wudhu. Nah, sholat tanpa wudhu namanya sholat lihurmati waktu, sholat untuk menghormat waktu. Nah, ketika kita nanti pulang ke rumah, sholat itu harus kita ulangi lagi. Nah, misalnya pas di rumah tidak ada air, kita dengan tayamum kita boleh untuk sholat muaddah, sholat yang diulangi boleh. Dengan yang diulangi misalkan maghrib sama isya, berarti kalau kita menggunakan sholat menggunakan tayamum, mengulangi di rumah, ketika kita sudah di rumah kita sholat maghrib dan isya, sholat maghrib dulu dengan tayamum, terus mau sholat isya dengan tayamum juga, kita tidak usah tayamum lagi karena ini sholat muaddah, sholat yang diulangi. I'adatan usolli fardul maghribi salasa rakaat mustaqbilal qiblati. Biasanya kan adaan itu sholat yang dilakukan pada waktunya, pada waktunya. Tapi kalau kita muaddah, sholat yang kita ulangi menjadi i'adatan lillahi ta'ala. Jaza'an tajma'aha ma'a asliha bitayammumin li'annal muaddah taqa'u naflan. Kita boleh mengumpulkan menemukan dua sholat dengan aslinya dengan satu tayamum, karena sholat muaddah, sholat diulangi itu sama seperti sholat sunnah. Karena kita pas di stadion tadi nonton bola sudah sholat, tapi ala kadarnya, tidak dengan bersuci, mungkin baju kita kotor atau gimana. Wa in kunta tanwi fihal fardhu, walaupun kita sholat muaddah itu fardhu lillahi ta'ala. Wa yajuzu an tajma'a aidan adzuhra ma'al jum'ati bi tayammumin wahidin. Boleh juga kita boleh mengumpulkan sholat zuhur dan beserta jumatan dengan satu tayamum. Sebenarnya kalau orang sudah Jumat tidak usah sholat zuhur, tapi pas bab Jumat itu ada. Kalau kita pas Jumatan waktunya mepet, Jumatan kita tidak sah karena waktunya sudah mau habis, atau kita pas datang ke masjid ketiduran, pas di situ tidak menangis satu rakaat pun ketika sholat. Kita ketika di Jumatan ke masjid ternyata sudah tahiyat akhir. Nah, minimal kan kalau sholat Jumat kita harus menangi, dikatakan kita sholat Jumat kita harus minimal, walaupun tidak mengikuti khutbah, minimal kita menangi satu rakaat itu minimal. Tapi kalau kita datang telat hanya menangi tahiyat saja, berarti kita sholat Jumat di situ terus kita habis salam harus kita sempurnakan dengan sholat zuhur 4 rakaat itu ya. Nah, ketepaan sholat Jumat kita tadi itu menggunakan tayamum. Apa kita tayamum lagi untuk sholat zuhur? Tidak, cukup satu saja. Ini wa yajuzu an tajma'a aidan adzuhra ma'al jum'ah bi tayammumin wahidin. Boleh kita mengumpulkan seperti halnya yang tadi saya jelaskan nonton bola tadi, mengumpulkan sholat zuhur besertaan sholat Jumat dengan tayamum satu ya. Nanti ada video lagi sudah saya siapkan, direkam sama anak-anak ya. Semoga bermanfaat, kurang lebihnya kami mohon maaf. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini praktek tayamum. Tayamum itu anggota yang harus diusap adalah 2, wajah dan tangan, kedua tangan. Caranya kita ambil debu yang suci atau di tempat yang sekiranya
ada debunya, misalnya kamar yang lama nggak dipakai atau nggak disapu, kalau ini kan terlalu bersih, misalnya bisa di tembok, kalau di pesawat di tembok. Nih, ambil untuk wajah. Ini satu kali sudah cukup. Kemudian itu wajah. Kemudian kita mukul lagi, ambil debu lain nggak pancat, pindah di tempat lagi. Ini di sana. Untuk tangan, tangan ini yang kiri pegangan belakang dulu. Sini, dari sini berhenti, muter sampai sini. Sampai sini ganti, ini dipergunakan untuk tangan yang kiri. Langsung ini. Muter. Nah. Sudah paham? Ayo nyoba. Ayo bareng. 1, 2, 3. Jangan lupa niat pas ketika mengusap debu ke wajah. Ayo 1, 2, 3. Ayo langsung wajah ini. Ambil niat ingsun tayamum. Nah, langsung ambil lagi, ganti kiri. Wes langsung menut tangan. Langsung kiri. Nah, itu. Jadi yang sakit atau nggak ada air itu tayamum sebagai ganti dari wudhu dan mandi besar. Sudah paham? Ya, kemudian untuk yang kemarin yang wudhu yang menggosok tangan, menyela-nyelai itu begini. Tangan kiri digunakan untuk menggosok, menyela-nyelai ini sunnah. Ini saja. Kemudian rambut itu yang wajibnya adalah kulit kepala atau rambut sebagian rambut kepala. Misalnya kita ambil air, kemudian cukup diusap saja, ini sudah sah. Tapi yang lebih afdal adalah kita masukkan telapak tangan. Ayo, telapak tangan. Ini wudhu ya dengan air. Untuk mengusap rambut kepala yang lebih sempurna. Jempolan kita taruh di pilingan sini, telinga. Ini dari depan ditarik ke belakang, kemudian kembali lagi. Nah, itu sempurnanya mengusap rambut. Kemudian kaki, nyela-nyelai kaki dari kaki yang kanan dulu dengan jari kelingking ya. Ini kanan dulu jari kelingking. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nah, ini. Kemudian ada lagi pas ketika mandi besar, cara membasuh daun telinga supaya air nggak masuk ke telinga. Yang kiri kita siapkan bak mandi. Nah, telunjuk kita masukkan ke telinga kiri, doyong ke kanan. Ini harus buntu. Ambil air, kita goyangkan ke telinga biar langsung dibalik sini, terus sini. Nah, kemudian yang kanan membasuh telinga dalam yang kanan, kita masukkan. Kemudian kita ambil air,
satu gayung atau sanyo ini kita doyongkan dulu biar kemudian kita balik lagi, kita usap-usap. Nah itu caranya. Wes kurang lebihnya begitu. Tayamum, kemudian mandi besar dan menyela-nyelai pas ketika wudu. Wes katakan. Wes pas. Ya kurang lebihnya begitu. Kurang lebihnya minta maaf. Terima kasih atas perhatiannya. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.